Golwr, dawnsio yn ennill. Dan Hawkins. Hawkins, o mae di methu. Hawkins, heibio'r postyn. Zach Jones yn gwybod sut i arbed cicia o'r smotyn. Dim ar yr achlysur yma. Felly Krasniqi yn rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Richards. Dim yn rediad hir. Richards. Dim gobaith o gwbl. Haverfordwest. Yr un. Tywed chwith Shinari. Ac yn nhw methu hi. Arbediad gan Zach Jones. Wilson, o, dyna chi sut i gymryd cic o smotyn Nefyn Wen. Taro'r postyn! A dilyn taro'r postyn a mae'r fantais a'r momentum heb unrhyw amheuaeth efo Hwlffordd. Os sgorith o rwan, mi fydd yn rhaid i Shkëndija sgorio'r un nesa. Whitmore, o, man bach! Wel, am gic o'r smotyn ragorol unwaith eto. Mae'n rhaid iddo fo sgorio. Mae'r pwysau yn sylweddol ar isgwyddo fo. Zach Jones yn dawnsio ar y llinell. Xhaka, cymeryd i amser. Xhaka, a'i gefn y rwyd. A'i Ben Fawcett fydd yr arwr i fynd â Hwlffordd i dir nad ydyn nhw wedi bod yno fo'r blaen. So fawr o rediad gan Ben Fawcett. Fawcett yn herio, Teleski. Fawcett wedi methu! Mae o wedi chodi hi dros y trawst. Ramadani. Mae'n rhaid iddo fo sgorio. Zach Jones fydd yr arwr. Iawyr, Zach Jones! Yn ei harbed unwaith eto. A mae Hwlffordd drwodd i ail rownd ragbrofol Cyngres Europa ar giciau'r smotyn. Maen nhw wedi curo Shkëndija o Ogledd Macedonia. Drychwch ar y dathlu.